Hola, ¿cómo están? El día de hoy aprenderemos algunos conectores y adverbios en quechua. El primero, chaynaqa, entonces, pues. Un ejemplo, María. Eva, manam kunanqa yanukuyta atisaqchu. Eva. Chaynaqa paqarinña yanukunki. Segundo, chaymanta. Desde entonces, desde ahí, luego. Ejemplo. Chaymantam hamunki. Tercero, chayrayku. Por eso, da referencia a un motivo o causa. Ejemplo. Anchapas hatunmi munayniy kay runa simita lliw yachanankupaq. Chayraykum kay videokunata ruwani. Cuarto, yaqa, casi. Ejemplo, yaqallam wichiykurun. Quinto, yanqa, en vano, por gusto. Ejemplo, manam pipas mikunqachu, yanqam yanukuruni. Sexto, ichaqa, pero, sin embargo. Ejemplo, manam hamunanñachu karqa, ichaqa hamurusqa. Y por último, chaykama, hasta ahí. Ejemplo, chaykamalla.